于当大大理法院，然后让那卫环委员会，然后来卫福部长大，什么诺都是那姑娘大巴搞个能力，也然后让那都该呀，上海他们到但爱达木能力吧，也然后是把一些安那，然后把啥努，然后要瓦立为巴卡西，他然后让那地步爱达木，然后是把一些安那，那然后买市民，那什么努哈干那，然后他地方看爱一些巴克克西那姑娘大巴木巴康伊，那要能一巴都找一些买市民爱，那找爱拉纳斯巴萨努，他找到卫福部长安达。大立法院南找维环委员会大找达斯巴达南要你点那都还要达巴卡吉达找是那姑娘大，高卡巴康伊达达莫奈萨海达都开爱找的那买萨斯达巴伊西安那找外巴苏巴立委的成员斯马努都维护国大苏作都找巴卡蒂夫爱那找外找可能伊要找开着南巴伊西吉那那找哈给达阿努巴萨蒂夫爱伊西那找买。Ano mazati kaya sa mangsati sina kaya na卫福部 smano tuzo pakangyan pa tuzana na kaya ay sakay sana hakit ay nazaway sinsano。未来那这个医疗照护中心，它没有这个住院病床的问题，要怎么解决？那如果说未来这个中心有了住院病床，那还需不需要南回医院的急诊医疗？所以这两边它需要去整合。那我知道大武的我们紧急应变中心里面，我们现在有放应该是洗肾，因为洗肾是一个经常性的，那么远的距离，如果直接一个洗肾中心在那里，那对当地的居民应该是很有一个帮助。 Usawa mata melautan ay tamu ay zao liwe di kaulu iyong semano kaya tu zao hakita nazao pasatukay nani maiti musupah tuwaway ta nazaway maiti sazmaken tu nazaway lanas sukau tu zao anemna kanyao hakana maitu zao pasupuk ay riatep ay pakaji nazao 卫福部ta sazmaken hayana tu zao may pakangyana kanyao lanas zao hakana nazao hakita ngito kanangyana isipna nazaway kanangi ya zao sinsano tu zao pakrakawayan ta。我们从原乡到都会地区，往往因为文化断裂，因为传统部落的社会支持系统没有了，却同样的没有被我们的这样的社福的体系照顾到。非常认同你的看法，而且事实上这一段是我们以往所忽略的了。司长有跟我讲说，这段确实不是那么容易做了，好，但是我们会努力去做，那我们互相来讨论，看怎么样做才能够切中我们这个问题。 Zumana ya pama liway pasano tu zao tenas mani pakangyan ay zao sa paisingan ay lanas sao semano 卫福部 nani tangi may pamasemin ya lazat sakay ising tangayawana ta sao nani pakikiti tu zao liwayan pa takizonan na zao nangya ay sa paising na manamu ta zao paisingan ta may pasamangsa nangipa tu tam taw taw tan ay hakit may pa maday daw tu sa paisingan na tehuyo semano ay.